Ine ndzaenda, ine ndzaenda, ah, ine ndzaenda kuntumikira Yawe. Ine ndaenda, ine ndaenda, ine ndaenda kuntumikira. Oh, ine ndaenda, oh, ine ndaenda, ah, ine ndaenda kuntumikira Yawe. Malawi ndaenda, South Africa ndaenda, oh, ine ndaenda kuntumikira Yawe. Joburg ndaenda, Mpumalanga ndaenda, oh, ine ndaenda kuntumikira. Oh, ine ndaenda, oh, ine ndaenda, oh, ine ndaenda kuntumikira Yawe. UK ndzaenda, America ndzaenda, Mozambique ndaenda kuntumikira Yawe. Mpumalanga ndaenda, Kensington ndaenda, ah, ine ndaenda kuntumikira Yawe. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 6 July 2023. Zosatheka ndi anthu zimatheka Mulungu. Tangokhulupirira, zonse zitheka. Mwana Mulungu, ndikulankhula pano ndili mSouth Africa, ndidalija la Joburg ku Kensington. Ma intercessor tagonjetsa, tapambana. Nyamuka ku Malawi chama 9, kufika ku South Africa chama 11. Kumwamba, kumwamba, haleluya! Believer, tupitiliza kufukula tate wa fuko Abrahamu ndi mbumba zake. Dzulo ife timayiona nkhani kuti pa dziko pano ana Mulungu timadusa mu nyengo zolimba, nyengo zina usazimvesesa. Kodi zimene zikuchitika chifukwa chani? Ndimafuna ndikulimbikitse, Abrahamu tate wathu adadusanso moyo wa panic, kukhala pa banja mwana osapezeka mwansanga, kukhala pa banja dzinthu osayenda, mpakana nkumalankhulana ndi Mulungu: "Kodi Eliazara ndi amene adzatenge dzinthu dzanga?" Ndiye Mulungu akumuwuza kuti, "Mchuno mwako muli mbewu." Mpaka namuwuza kuti, "Tatuluka, tayang'ana kumwamba, kulicha nyenyezi, tawerenga." Singathe kuziwerenga. Kuti zidzukulu zako, mbewu zako zidzachuluka onga nyenyezi. Ndimafuna ndikulimbikitse believer, moyo mukudusa ouma, nyengo zolimba zosamveseseka, believer, mudusamo, koma ndikulimbikitseni kuti Mulungu amene timpembedzayi ndi Mulungu wa nthawi. Zidzalongosoka, zidzayenda, and mchuno mwako muli mbewu. Ntchito mudzalembedwa, banja mudzalipeza, ana mudzabala. Mchuno mwako muli mbewu. Loleni lero tifike chapter number 16. Chapter 16, towerenga verse 1 mpaka na verse number 3. Subtopic: mzimu wa chisokonezo. Mwana Mulungu, dziko langa chinzimu cha chisokonezo chikuyenda, chisokonezo. Tentiwerenge chapter 16 cha buku la Genesis. Mawu otsogolera kunena kuti Sarai ndi Hagara. Verse number 1: Ndipo Sarai mkazi wake wa Abrahamu sanambalire iye mwana, ndipo anali ndi mdzakazi wa ku Egypt. Dzina lake Hagara. Ndipo Sarai anati kwa Abramu, Taonatu, Yehova anandiletsa ine kuti ndisabale. Lowanitu kwa mdzakazi wanga, kapena ndikalandire ndi iye ana. Ndipo Abramu adamvera mawu a Sarai. Verse number 3. Ndipo Sarai mkazi wake wa Abramu anatenga Hagara mdzakazi wace wa ku Igupti. Haleluya. Abrahamu atakhala mdziko la Kanani zaka 10, nampereka iye kwa Abramu mwamuna wace kuti akhale mkazi wake. Chisokonezo, chisokonezo. Mwana Mulungu, ndi dzulodzuloli Mulungu alankhula ndi Abrahamu. Dzulodzuloli Mulungu alimbikitsa Abrahamu. Dzulodzuloli Mulungu aonesa Abrahamu kuti ana ambirimbiri adzachoka mwa iwe. Abrahamu, sudzafa choncho ndi mkazi wako. Kutsogoloku tionana kuti Mulungu akutsindika ndithu kunena kuti mbewuzo, ana ochulukawo, adzachoka mimba mwa Sarai. Mzimayi uyu, mzimayi uyu, mzimayi uyu abweresa chisokonezo. Mzimayi uyu, mzimayi uyu, mzimu umene alina ndi woyipa kwambiri. Ichi ndi chisokonezo ichi, mwana Mulungu. Chisokonezo chayambika apa. Mayi Sarai, mayi Sarai, muganiza bwanji? Mayi Sarai, ni mzimu wanji umene wabwerawo? Nthawi zina dzimaoneka ngati anena za nzeru kudziko kuno, anthu osadziwa kuti akubweretsa chisokonezo pamoyo. Baibulo nena kuti mzimayi adamuyandikira mwamuna wake ndikumuwuza kuti, "Okondedwa, darling, dzioneka kuti Mulungu aletsa mimba yanga kuti ndisabale. Ndili nchopereka, ndili nchochita. Pamudzi pano tili ndi wantchito, pamudzi pano tili ndi kapolo, pamudzi pano pali mdzakazi pano. Ine kubala kwandilephera, kwandichimwa. Ndikuganiza kuti chonde, darling, wantchito wapanoyi, mdzakazi wa ku Igupti, bwanji ameneyi mugonane naye ndi cholinga chakuti mwina nkutheka iyeyi nkubereka, ende akabereka ine nkukhalako ndi mwana kuchokera kwa mdzakazi." Malembo anena kuti Abrahamu adamumvera mkazi wake. Zinthu zasokonekera. Amuna inu, mverani. Adalemba yoncho, amuna inu mverani. No, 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 no. Amuna inu, kondani akazi anu. Akazi inu, mverani amuna anu. Apa pali nkhani yayikulu kwambiri, believer. Mzimu wa chisokonezo wononga zinthu, mzimu wa chisokonezo wabweresa zoyipa pamalo, mzimu wa chisokonezo zimene dziko langa lasokonekera zambiri sizili bwino. Chimzimu chimenechi ndi mzimayi wa mtundu wanji uyu? Ndi mzimayi wa mtundu wanji olola kupereka chipinda chake mamuna wake kuti akagonane ndi wina? Ndi mzimayi wa mtundu wanji ovomereza kuti, "Amunanga, chonde pitani mukagonane ndi uja"? Ndi mzimayi wa mtundu wanji uyu mpaka na afika popheka chonchi? Kodi ndi mavuto a mtundu wanji mpaka na munthu kuyiwala kuti zimene tikuchita zinzosokoneza komanso nzoyipa? Ndi mtundu wanji wa mzimayi uyu? Maganizo awanga, inu mukuganiza bwanji? Wakuda womvera, nkumbwambwanatuku, nkumbwambwana uku. Sarai aurenga mamuna wake akumpasa wina, ari sindikubala, ari sindikubala. Ndimafuna ndinenene kwa azimayi, chibwana ichi nchanchombolende. Chibwana ichichi, chibwana ichichi chimalilitsa ichi. Chibwana ichichi, chibwana ichichi chimazunza ichi. Olo mutati simukubala. Olo patati pali vuto ina, olo mutati mwina simukuona, olo mutati mwina mwendo yanu idachoka, osadzayerekeza kumpasa danga mwamuna kunena kuti takwatirani wakuti. Ndi chisokonezo. Azimayi ambiri abweretsa zisokonezo mabanja. Azimayi ambiri asokoneza zinthu mabanja. Chinzimu choyipa ichi. Ndikukoma mtima kwa mtundu wanji kopereka mamuna? Believer, timaphunzitsa wiki yatha, timanena kuti tidzikhala ife opatsa, othandiza, tidzipereka ife kachachikhumi, tidzithandiza ife ena ovutika kandi ana masiye, tidzitha kupereka ufa wathu, tidzitha kupereka ka ndalama zathu, tikhoza kupereka chilichonse chimene tili nacho. Langizo langa ndilizekwerere, osadzachita phada kupereka mamuna. Afirika, ndimvetsere, mamuna sitimapereka. Tentapatse enawa zakudya, tentapatse enawa ufa, tentapatse enawa kandi chilichonse chimene tili nacho, kandi ndiwo apaseni ena, koma mamuna sitimapereka. Salayi, mamuna saperekedwa kwa wina. Mamuna sitimapereka kwa wina, ndi chisokonezo pamaso pa Mulungu. Abrahamu, malemba onena kuti adamvera, adamvera. Zona madala, mumvera zimene mkazi wanu aunena? Mulungu anena nanu pompano pompano kuti mchuno mwanu muli mbewu. Abrahamu, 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 mumvera? Abrahamu, nzonadi mutengana ndi mdzakazi? Abrahamu, kodi nzonadi mugonana ndi wantchito? Abrahamu, kodi nzonadi mwamvera zimene mkazi wanu anena? Ambiri, ambiri ali mavuto lero, ambiri, ambiri akulira lero, ambiri, ambiri zinthu zasokonekera, ambiri, ambiri ndinapano misozi ili patsaya. Chinzimu cha chisokonezo, chisokonezo. Kuli azimayi ena ombwambwaninako pang'ono, oganiza ngati Sarai. Ena ndikulankhula pano ali pa mitala, koma yochita kuiyamba mzimayi. Apanopa ndili ndekha, bwanji darling mupeze mkazi wina kuti tidzithandizana ntchito. Ntchito imene mufa muthandizane ndi mkazi nzanuyo, ntchito yache yanji? Ndi ntchito yanji? Tikhale awiri pano, tikhale awiri pano. Mtundu wanga wachisena komanso ku Mozambiki amachita nena mkazitu tipeze wina pano, mpaka na kumunyengerera mamuna. Ng'ono wanga uja bwanji, ng'ono wanga uja kuteko. Ena, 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 ena ali mitala, mkazi wawo ng'ono wawo adamtenga. Haleluya! Ali mitala, koma mitala kuti iyambe adayambisa nda mzimayi. Chisokonezo. Mamuna mpaka na chinzimu cha mitala kumgwira, chinzimu chothagona ndi anthu ena kumgwira, koma message yochokera kwa mkazi wake. Ana ena mmudzi kuti muzi, bambo, mwana uja mukumuona bwanji? Mwana wabwino, mwana wa ulemu, nditakhala naye pano amene uja akhoza kundithandiza ntchito, ndikhoza kumutuma, akhoza panga dzakuti, akhoza panga dzakuti, akhoza panga dzakuti, mpaka na kumunyengerera mamuna uja. Azimayi ena ombwambwana amapita kamuza ikha mtsikana kani mzimayiyo, chonde chonde, usakwatidwe ni mnyamata nzako iye, amunanga kukufuna, ukudziwa kunyumba kuja tili ndi golosale, akakukwatira iwe kudzikakhala ku golosale, ine ndizikhala pa nyumba. Ndi azimayi angati akulira pano? Chibwana cha mchombolende, chinzimu cha chisokonezo chitalowa. Believer, tikamakamba kuti chisokonezo, kumwamba Mulungu anati mamuna mmodzi, mkazi mmodzi. Pachiyambi mabanjawa, ngati tili pa banja lero, sikuti nzopeka mmutumu, aa. Mabanja athu adachoka kwa Mulungu. Adayambitsa pologalamu ya banja ndi Mulungu. Believer, si mtundu wanu, chifukwa ena mati akumtundu wathu, kumtundu kwathu. Za mabanjazi zilibe mtundu wanu, idzi zinzamalemba. Mulungu atampanga Adamu, atadamuona kuti adali yekha, ndiye Mulungu akuchita kunena yekha nakuti sikwabwino kuti munthu akhale ekha, ndidzamupangira womthangatira. Baibulo silinena kuti ndidzamupangira omuthangatira ambirimbiri, uh -uh. Koma ndidzamupangira onthandisa. Ndiye Mulunguyo adamgonesa tulo Adamu. Atamgonesa tulo Adamu, adachosa nthiti imodzi. Sikuti nthitizo nkuti zidatha, aa. Mulungu akadatha kuchosa nthiti ziwiri ndikupanga akazi awiri. Mulungu akadatha kuchosa nthiti 4, mbali ziwiri, mbali ziwiri, ndikupanga akazi 4, kuti mwa mwamuna mmodzi mwinabereke kwambiri, agonjese dzikoli, monga mwa phangano ya Jehova adamuza kuti mubalane, muligonjese dziko. Mulungu akadatha kuchosa nthiti zokwanira 6, uku zitatu, uku zitatu, Adamu nkukhala ndi akazi okwanira 6, kuti akangopereka mimba kwa azimayi 6, kenako ana adzafika kale 6. Akadzabala kachiwiri adzakhale 12, akadzabala kachitatu adzakhale 18, mpakana 20, chakuti mu nthawi yochepa. Koma kumwamba, mudongosolo ya mabanja, mkazi mmodzi, mamuna mmodzi. Salai akusokoneza. Salai abweretsa chinzimu cha chisokonezo. Mmene Mulungu adalengera, adafunira mabanja, Salai adzisokoneza, abweretsa maganizo ake, chinzimu cha chisokonezo. Believer, ngati uli ndi akazi oposa mmodzi, ndi pa iwe palowa chisokonezo. Baibulo, mkazi mmodzi, mamuna mmodzi. Paliponse mukadzapeza pali mitala ndi chisokonezo, ndi chisokonezo. Abrahamu, mitala ikuyambikayi ndi chisokonezo. Mwana Mulungu, Baibulo mu adalemba zonse. Tikamanena kuti Baibulo ndi buku lokhalo limene ili lowona, buku loyera, adalemba zonse nkudzika mmenemo kuti uyu adalakwitsa apa, ine sindimafuna chonchi. Ngati mitala idalembedwa, sikuti adalemba kuti nafenso tikhale ndi adzakazi ambiri kama tidzitenga adzakazi athu, ayi. Ngati mudawerenga pena nkumva kuti David ali ndi akazi, ka Solomoni adatenga akazi ambiri, akufuna kuti atiphunzitse kuti ndi chisokonezo. And mitala ina iliyonse yochokera m'malemba mudzapeza pali kulumana, pali chisokonezo, and zinkachitika osati mu chifuniro cha Mulungu, koma chifukwa chakuma mitima, chinzimu cha chilakolako, chinzimu cha chisokonezo, chinzimu chosakhutitsidwa chimene chidalowesa mitala. Ngati adalemba mitala m'Baibulo, sakutanthauza kuti mudzikwatirana mbirimbiri, ayi. Adalemba kuti tiphunzire, adalemba kuti ife titengepo phunziro. Zidakhala chonchi, koma ndiye nzoyipadi. Haleluya! Baibuloyi ndi buku loona komanso buku la ngwiro. Adanena zonse zimene zidachitikazo. Akadatha olembawo osalemba zoyipazo nkudzisiya, koma chifukwa cha choonadi sadafune kubisa zimene David adayendera, sadafune kubisa zimene Abrahamu adayendera. Adafoka pati Abrahamu, adalimba pati Abrahamu, adadzilemba. Akadatha kungolemba za Sarai zokhazokha, zabwino zokhazokha. Adalemberanji kuti adafoka apa? Kuti ife titenge phunziro, chifukwa chikuchitika chinchibwana. Alira yemweyi Salai, yemweyi akumtengayi adzamulilisa yemweyi Salai, yemweyi Salai ekha adzanena kuti ndidachitanji. Chinzimu cha chisokonezo, chinzimu choyipa. Perekani china chilichonse, koma sitimapereka mamuna. Ndi chibwana kupereka mamuna. Tikhoza kupereka kaya nyumba zathu, kupereka chuma chathu, kupereka magalimoto, koma sitingapereke mamuna. Osapereka mkazi. Ndi wanu mkaziyo, ndi wanu mamunayo, ndi wa inu nokha, wanu nokha. Kamukubala kasimukubala, Ndi wanu mamunayo, ndi wanu mkaziyo. Kaya ndinosauka, kaya ndinolemera, ndi wanu mamunayo, ndi wanu mpakana. Kaya miyendo yanu simukuyenda kale munkayenda, kaya maso anu adafa, mamunayo ndi wanu. Musarekeze kumpasa wina, ndi chisokonezo, chinzimu choyipa. Angati ndikulankhula nawo andivomereza, m'banja mwanga chisokonezo chidalowa, chidalowa chisokonezo, chinzimu choyipa. Ndi azimayi angati abweresa chisokonezo pamalo? Azimayi ambiri abweresa chisokonezo pamalo. Zinthu mmene zinkayendera sizikuyenda choncho, mzimayi wasokoneza. Chisokonezo, chisokonezo. Anthu ankayanjana, ankayanjana, ankagwirizana, koma wina adabweresa chisokonezo. Ndikunena ndi angati, ndi azimayi angati musanakwatidwe ndi amuna amenewo amagwirizanatu anthu kumtundu kwawo, mamuna wanuyo ndi abale ake ankagwirizana, koma inu mutabwera mzimayi moti mulimbikise mgwirizano, mudabweretsa chisokonezo. Ah, m'bale wanuyi, iko mamayi, ah, m'bale wanuyi, ah, m'bale wanuyi, ah, m'bale wanuyi, mpakana mamuna wanu ndi brother wake gbede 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 gbede, osagwirizana. Chinzimu cha chisokonezo. Ngati mupitirizabe kumulipirira fees ng'ono wanuyi, ndi kuti ine banja ndiyileka. Haleluya, haleluya. Munapeza akulipira nakale fees ndi m'bale wace. Chisokonezo. Ena mudasokoneza. Mamuna adali otumikira, ndinena pano utumiki wonse udatha. Chinzimu choyipa cha chisalayisalayi chobweretsa chisokonezo pamalo. Ayi, ine sindikuona bwino. Ayi, ine zopembedzera zanuzi, ayi, ine misonkhano yanuyi, ayi, ine, ayi, ine, ayi, ine. Mamuna olimbika chandinena pano sakulimbikanso, ali tondoviro. Ankalalikira, ankayimba kwaya kale, koma mzimayi adabweretsa chisokonezo. Lero ndikunena ndi inu azimayi, ndi zinthu ziti zimene mwasokoneza? Ndi ziti zimene inu mwasokoneza? Akuyakabe mamuna wanu, akuyakabe mamunayo. Kodi ndidalisobe mamunayo? Mwansokoneza sokoneza mutu wake, pano wabaizika. Moti kale adali ndi anzake, anzake onse mudati mwabweresa chisokonezo. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Adalibe mzimu wa mitala, adalibe chilakolako choti akhoza kugonana ndi wina Abrahamu, koma chifukwa cha Sarai eti kubwera ngati wachikondi, "Chonde amunanga, mimba yanga Mulungu adayitseka. Chonde amunanga, mugonane, mugonane ndi wantchitoyi. Chonde amunanga, muchite naye wantchitoyi." Zona, zona? Akuganiza bwanji mzimayi ameneyi? Ndinenenso kwa inu azibambo, simungathe kuona kuti nzeru imene mayi akubweresayi njotsutsana ndi mawu a Mulungu? Simukadatha kumulangiza mkazi wanu? Simukadatha kupereka ganizo lanu, nzeru zanu, kumulangiza mkazi? Ndi azibambo angati amene ambwambwana? Ndi azibambo angati amene maso ali piriwiri ndi ogwira ntchito pa khomo? Ndi azibambo angati amene akuzemberana ndi wantchito awo? Ndi azibambo angati amene akugonana ndi akapolo apamudzi wawo? Simungazitsutse, simungazikane. Mulungu alankhula ndi inu kuti mchuno mwanu mudzachoka mabiliyoni a anthu. Mulungu alankhula ndi inu kuti simudzamva mphawi. Simungazitsutse matala. Azibambo ena ali ndi zitumwa pano, akazawo anzathu ali mmagalimoto, nzeru ichokera kwa mzimayi. Bambo, simungathamange thamange mwa asing'anga muye, nafenso kukhala ndi pajero yathu pompano. Wamvera kuti mamuna amene msing'anga wabwino, wamvera kuti haleluya. Pajatu asing'angawa amatchuka ngakutali. Ukakhala kumulanje mudzamva kuti, "Ah, alipo, ali kuntcheuku." Ukapita kuntcheu ati, Kumulanje." Ukafika Mulanje pati, "Iyayi, koma kuchikwawa, kunsanje." Ukafika kunsanje ati, "Iyayi, kote kusing'anga weniweni ali kuchitipa, malire mwenimweni." Kana kuti, Tapita ndi pa Nkhotakota, pali weniweni amene amaona bwinobwino kwambiri." Ati, "Tapita ndi pa Mchinjipa." Ena ati, "Ah, ati msing'anga ali mlilongwe mtawuni." Autanimo mankhwala chakwatenga kuti haleluya. Zina zimene azibambo ambiri alobodoka, chinzimu cha chisokonezo chidabwera kuchokera mwa azimayi. According ndi passage yathu ya lero, Bible inena kuti Sarai adamtenga Hagara ndi kumpereka kwa Abrahamu. "Amunanga, chita naye ni uyu. Amunanga, thana naye ni uyu. Amunanga, gona naye ni uyu." Iyeyo nkuchoka banja, nkuwatsekera mkalumu, pangane chilichonse, nkumakhala iye padera paja, nkumadziona kuti mmene ndili pano ndikuti amunanga ali mchipinda umo ndi wantchito, and iye nkumamva mtendere kuti amuna ake akugonana ndi mdzakazi wa ku Egypt. Chisokonezo choyipa kwambiri, chisokonezo choyipa kwambiri. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Azibambo, ndimati ndinene, samalani, samalani. Muli mmapangano a Mulungu, osamachita phada. Dzina dzidzikaneni, dzina dzidzikaneni. Musapange ndi wantchito, musagonane ndi wantchito, musagonane ndi mkazi amene ali ng'ono wake wa akazanu. Olo atakuwuzani kuti mwana uyu ngwa ntchito, Osavomereza. Ndi chisokonezo, zikuchitika apazi izizi. Izizi, believer, zidabweresa chimpwirikiti, zidabweresa chisokonezo, zidabweresa zoyipa. Sizikutha bwino zinthuzi, sizikutha bwino. Malemba anena kuti zidachitika, kamtsikana kakadatenga mimba. Katatenga mimba, zidasokonekera, and woyamba mvapweteka adali Sarai, adali Sarai. Mzimu wa chisokonezo. Ndi azimayi angati amene mwasokoneza zinthu, mwasokoneza business, mwasokoneza chiyanjano, mwasokoneza utumiki, mwasokoneza banja, mwasokoneza mapulogalamu abwino, mwasokoneza, mwasokoneza, mwasokoneza? Ambuye akuthandizeni, believer. Mundilondole mmawa, tipitilire kuti mimbayo itabwera zidachitika dzonjani, zotsatira zake ndi chani. Musachoke, ndidzakhala ndili kumpumalanga Harare, ndikupemphera mdzina la Yesu. Kudziko kuno kwalowa chinzimu cha chisokonezo. Akamanena zooneka ngati dzanzeru, zooneka ngati zogwirika, koma chili chisokonezo pamaso pano. Ndikupemphera mu dzina la Yesu Khristu kuti mzimu uwu ngosafunikira, and ndikuwutsutsa mu dzina la Yesu. Out! Aliyense ankhe kuti amen and amen.